Къофи чи уарзы, уыдон цалдӕр боны дӕргъы сӕ хъус дарынц зӕрдӕмӕдзӕугӕ цыминагимӕ баст хабӕрттӕм. Иуӕй-иу къофи хӕдтулгӕтӕ ӕндӕр ранмӕ ахастой, иннӕты куыст та бынтондӕр баурӕдтой. Фӕлӕ куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй сӕ фылдӕр хъыгдарынц фӕндаджы уагӕвӕрд. Амалиуӕггӕнджытимӕ фембӕлд Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Милдзыхты Вячеслав. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Эспрессо, американо, раф, Дзӕуджыхъӕуы уынгтыл бынӕттон цӕрджытӕ ӕмӕ республикӕйы уазджытӕн сӕ бон у равзарын алы хуызы къофи дӕр. Хӕрздӕф цыминаг чи райсомӕй айсы йемӕ куыстмӕ цӕугӕйӕ, чи та къофийы хӕдтулгӕйы рӕзты изӕрыгон ракӕны йӕ фӕндаг. Адӕмӕн ис уарзон бынӕттӕ дӕр, къофи дзы хӕрзаддӕр вӕййы, зӕгъгӕ. Фӕлӕ, зӕгъӕм, Горькийы уынгыл ныртӕккӕ уыцы гӕнӕнтӕ нӕй. Къофийы хӕдтулгӕ айстой, Растдӕр зӕгъгӕйӕ та йӕ ӕндӕр бынатмӕ ахастой ӕмӕ ӕрбынат кодта сӕйраг паркмӕ хӕстӕгдӕр. Йӕ раздӕры бынат хӕдтулгӕтӕ лӕууыны фӕтк хӕлдта. Уый прокуратурӕйы амынддзинадмӕ гӕсгӕ сбӕрӕг кодтой паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ. Иуӕй-иу къофи хӕдтулгӕтӕн суанг сӕ куыст дӕр баурӕдтой. Афтӕ Коцойы-фырты номыл уынджы фысымуат Владикавказы цур дӕр. Машина не работает. Майрӕмбоны нӕ куыст баурӕдтам администрацийы уынаффӕмӕ гӕсгӕ. Ныр ӕндӕр ран къаддӕр хӕдтулгӕ сӕвӕрдтам, Стырӕн дзы бынат нӕй, адӕм дӕр уыйбӕрц нал цӕуынц, ӕмӕ нӕ ӕфтиӕгтӕ фондз хатты къаддӕр фесты. Ӕдӕппӕтӕй сӕ бынӕттӕй айстой дӕс къофийы хӕдтулгӕйы, фондз дзы сӕ куыст ӕндӕр бынатмӕ ахастой. Уыцы ивддзинӕдтӕ Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕ уайтагъд бафиппайдтой. Скажите, пожалуйста, как к кофемашинам в городе относитесь? Положительно, очень положительно. Кофе, Кофенберг, они стали достоянием вообще нашего города. По утрам выйти куда-нибудь в красивое место, на набережную, выпить чашечку кофе, это, как сказать, это очень прекрасно. Это решение странное, потому что, ну, на мой взгляд, это как-то украшает город в некотором плане. Амалиуӕггӕнджыты бартӕ хъахъхъӕнӕг Медойты Тимур куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ацы хъуыддаг у рӕстӕгмӕ. Просьба откликнуться. Курӕм амалиуӕггӕнджытӕй, цӕмӕй хицауады домӕнтӕм сӕ хъус ӕрдарой ӕмӕ сӕ ӕххӕст кӕной. Уыдон сты фӕндаггон змӕлды хуымӕтӕджы домӕнтӕ ӕмӕ арӕзт сты адӕмы ӕдасдзинады тыххӕй. Хъуамӕ сӕ ӕххӕст кӕна алчидӕр. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Милдзыхты Вячеслав фембӕлд къофийы хӕдтулгӕты хицӕуттимӕ ӕмӕ ныхас кодтой ахӕм хуызы амалхъомадӕн ӕдас бынӕттӕ ссарыныл. Фӕлӕ ног бынӕттӕ алкӕй зӕрдӕмӕ нӕ цӕуынц. Вячеслав Эльбрусович сразу. Администрацийы сӕргълӕууӕгимӕ фембӕлдыстӕм, загъта нын куысты бынӕттӕ раивын. Фӕлӕ махмӕ уый бынтон раст нӕ кӕсы. Ныртӕккӕ адӕм бирӕгӕйттӕй кӕм сты, уырдӕм нӕ нӕ уадзынц, ӕмӕ уӕд ӕлхӕнӕг дӕр нӕй. Альтернативы было предложено две. Нӕ ног уавӕр сӕ хуыздӕртӕй нӕу. Фӕндаггӕттӕм нӕ зынӕм, уымӕй уӕлдай ма стӕм бырондӕтты цур ӕмӕ ӕвзӕр тӕф кӕны нӕ алыварс. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы фарстайыл кусынц, куыд зӕгъынц, афтӕмӕй амалиуӕггӕнджытӕн ӕнӕмӕнг баххуыс кӕндзысты. Также хотелось бы отметить, что Нӕ горӕты администрацийы сӕргълӕууӕгимӕ нын уыд фембӕлд. Суынаффӕ кодтам дыууӕ къуырийы мгъуыдмӕ кредитты процентты ныхмӕ субсидиты фӕткыл бакусын. Уыцы фарстыл бацархайынвӕнд скодтой амалиуӕггӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ. Сӕ сӕйраг хъаст уыд, кредиттӕ фидынхъом кӕй нал уыдзысты, уый. Дзӕуджыхъӕуы администраци зӕрдӕ бавӕрдта, амалхъомтӕй алкӕмӕ дӕр байхъусыны фӕстӕ кӕй ӕрцӕудзысты иумӕйаг хъуыдымӕ, уӕд сӕ бон суыдзӕн сӕ куыст дӕр дарддӕр ӕххӕст кӕнын. Дзӕдзойты Фатимӕ, Хъараты Маринӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ.